Si tu pouvais rattraper ton espoir, si tu pouvais l'empêcher pour une seule fois d'être fuyant, je le sais ce que tu lui dirais. Allez, crache, change ce cauchemar de remords. En réaction en chaîne, pousse ton cri abruti! Menteur de vos belles remarques me fait vomir les mots de haine. J'espère vous frapper et laisser des marques, mot sur mot, que ça vaille la peine. Vous faites des châteaux d'excréments avec des chiures de coquerelles. Vous bâtissez un bel appartement où vous devenez prisonnier fonctionnel. Excusez-moi le con. C'est pour vous faire remarquer que le titre de roi de ce château fétide ne vous donne en fait que le droit de régner sur un gigantesque tas de merde putride. Faites-moi en manger les châteaux. Ah! Les racines égouts de ma vie. Comme vous, j'ai la tête juste au niveau. Mais dans cette merde, on me différencie. Car contrairement à sa majesté, je ne suis pas ignorant de sa puanteur. Et je ne m'y baigne pas de plein gré. Je me débat pour être ailleurs. Excusez-moi le borné, c'est pour que vous réalisiez que si vous continuez à avaler ce brun liquide et à couler avec cette rapidité, vous serez le roi noyé du tas de merde putride. Ah! Le château du roi est finalisé. Heureux, il regarde son œuvre entière et me juge du haut de son tas de fumier. Tu n'es rien d'autre que poussière. À tas de merde ennemie. Vive le roi! Lui répondant, je lui crie. Et marchant au loin, je me mets à pleurer. D'un rire fou et déchaîné. Baliverne. Enchaîne ton père ta colère et oublie ton mépris. Tu devrais avoir honte. Serais-tu prêt à faire le rejet de l'héritage humain en entier? Es-tu assez inconscient pour renier du revers de la main les impératifs monétaires du dessin planétaire? Tu qualifies ce monde de merdique alors que l'argent n'a pas d'odeur, comme si tu n'avais aucun besoin. Tout cela me démonte. Tu devrais avoir honte. Comment feras-tu pour vivre? Tu mangeras des mots, tu boiras la tétine de tes déboires. Tu dormiras sous le seul sommeil de ton soleil. Toute la richesse de tes mots, malgré ta pauvreté d'esprit, petite vie. Tu devrais avoir honte. Ton futur sera dur si tu perdures à refuser l'ambition. Ton futur sera dur. Il te voulait béton, et te voilà ordure. Regardez le petit idiot. On croira l'entendre qu'il souhaiterait rencontrer notre misère de mer. Avec tes grands ailes, tes éphémères chansons, on croirait que tu considères la misère pour le paradis et la richesse pour l'enfer. Qu'est-ce qui pue le plus? Qu'est-ce qui te dérange? La merde dont tout le monde se lave ou la répugnante odeur de tes irréalistes vidanges? Je te le dis, je te le répète, tu devrais être honteux de tes menteries, de tes sornettes, celles que tu te comptes pour t'empêcher d'évoluer. Tu devrais avoir honte. Vautour qui tourne autour de nos chairs fraîches. Rapaces qui planent sur nos plates-bandes pour venir voler nos bulbes d'avenir. Je sens monter les marteaux de mots qui te cloueront le bec. Vas-y, postillonne ta pestilence. Haine. Défais-toi ta malchance. Mais au four ce vautour. Vétuste vipère, ignoble charognard du passé. Les conneries que tu déblatères nous poussent à la colère, n'est-ce pas inutile? Allez, dis-le-lui. Allez, petit idiot inutile, sors les crocs et défais-toi de scaphandre, de ce canard boiteux qui ne cesse d'enfarger ta rage réprimée. J'en ai assez
est inutile. À quoi ça sert? Pourquoi s'en faire? J'en ai plein mon casque de tes sarcasmes. Je veux pas passer ma vie à passer à côté. Comprends-tu? Je veux pas me dire que j'aurais dû. Allez, hors de ma vue! Je deviendrai le clochard qui couche sous la cloche de mon âme. Je serai celui qui suit ses envies, celui qui mord la mort à tous les soirs, celui qui sent la vie. Fouille quand l'oiseau rampant. Désormais, tu ne mangeras plus dans mes poubelles. Tu auras beau battre des ailes, mais aucun vent ne m'atteindra. Tu es futile, l'inutile perruche perchée dans mon oubli. Pourquoi m'en faire? À quoi tu sers? Petite fille, petit esprit, pauvre petit idiot inutile. J'ai beau écouter ce que tu racontes à la honte. J'ai beau chercher à apprendre à te comprendre. Je persiste à te percevoir comme un bon arrière. Explique-moi ton aversion. Cette répulsion à la part du gars que tu maintiens comme s'il s'agissait du dernier drapeau d'un régiment perdu dans une guerre dépravée. Tu sembles animé d'une rage adolescente qui perdure. Une puberte révolte contre tout l'heure du monde. Ha! Tu ne serais certainement pas aussi défiant si tu avais été l'enfant de l'enfer. Celui qui ignore s'il pourra manger demain. Pauvre idiot. Petit gratin! Tu as connu tellement de festins. Ton ventre est tellement plein que tu dégueules sur ton pain et ton vin. Petite fille, il est clair que ton père ne couche pas avec la misère. Inutile mépris! Ah! Mon ventre a faim. Que diriez-vous que l'on chamaille devant une volaille? Y a pas de presse, moi, notre frère! Tout juste l'heure où maman misère brassait malheur dans sa marmite. Pourquoi courir si tôt à cette heure vers le souper? Espères-tu voir un sourire au visage de notre mère misère? Patiente un peu. Elle pourrait peut-être, qui sait même, nous faire une colère! Bon. Alors, petit idiot inutile, que dirais-tu devenir en une chaumière? Je le dis devant mes frères. Lorsque tu auras eu faim, lorsque tu auras côtoyé l'enfer, lorsque la misère deviendra presque ta mère, alors tu accepteras ton statut de crétin. Tu réaliseras que la richesse ne vient plus que moyen. Tu verras, petit idiot d'inutile, qu'à la carence des victuailles n'est pas une chance, mais une faille tellement profonde que tu n'y pourras voir la lune, tu ne pourras te l'imaginer, tu désireras la lune et cette lune se nommera fortune. Petite vie de petite vie. Allez, viens manger, abruti. Et toi, la honte, qu'est-ce que tu racontes? Tu viens? Non, merci, je n'ai plus faim.